¿Soy el único que no sabía que hay pájaros que pueden correr más rápido que un coche? Vamos a descubrir juntos algunas aves salvajes y extravagantes. Las aves vienen en todas las formas, tamaños y colores. Algunas son diminutas, como el colibrí, que es tan pequeño como tu pulgar. Otras, como el avestruz, son más altas que tu maestro y ni siquiera pueden volar. ¿Sabías que los loros pueden hablar y los flamencos obtienen su color rosa de su comida? Los pingüinos tampoco pueden volar, pero nadan como peces súper rápidos. Cada ave es especial y ayuda a la naturaleza a su manera. Así que la próxima vez que veas un pájaro, recuerda, podría tener un secreto genial. Sigan mirando hacia arriba, alumnos de primer grado de Pedro Vilcapasa. El mundo de las aves los está esperando.